repairnya kalian lihat aja. Ini saya tadi sudah saya lepas-lepasin. Oke, saya repair dulu. Saya taruh sini ya kameranya saya repair dulu ya. Saya repair dulu keretanya, nanti kalau sudah selesai saya tutup videonya. Oke. Ya, ini saya lepas dulu nih. Sini. Repair doang loh, kok sesulit ini sih teman repair kereta ini lah. Jangan coba-coba bikin konten kecelakaan kereta api kalau kalian mau repair ya ini kayak saya. Ini yang ngatur lah sih, ini ngatur adalah tidak bahaya tak? Tidak lah. Tahapnya sudah pemasangan atap. Tahapnya di kabin itu tahun kacau tahu. Membuat drill kabin. Itu saya buang ya, karena rumputnya kurang parah. Yang kabinnya yang real susah banget kalau bikinnya ini. Kalau saya itu masih bisa nge-repair walaupun nggak bagus-bagus banget, tapi yang penting masih bisa di-repair. Jangan mencobanya ya. Kalau demi konten kan nggak apa-apa, tapi kalian harus menanggung resikonya ya guys. Nggak sengaja saya tubuhin, tapi malah hancur tragis. Tadi sudah saya coba untuk menabrakkan bentar sambil ini. Sini saya kasih tahu tempatnya di mana tadi kalau nabrak. Di sini ya guys, kalau nabrak masih berbekas ya, tadi kayak gini tuh kayak gini. Masih utuh, baru aja kejadian udah di repair aja, belum di repair.
ini. Oke, lanjut. Istirahat dulu ya. Gak usah ngereper mini-mini kayak gini. Atau kabinnya nggak usah dipakai di saya punya ide. Apa kabinnya itu nggak usah dibuat? Nggak usah kali ya? Udah nggak usah aja. Tapi sayang loh, tapi bagus loh kalau dibuat kabinnya. Udah dibongkar waktu kecelakaan lagi. Jangan-jangan ini kejadiannya mirip kayak si Badar nanti ini. Lo nggak mau banget kalau kejadiannya ini mirip si Badar. Kecelakaan mulu. Jadi 2 lapisan gold di boginya ya kayaknya. Tapi jangan dulu, jangan lihat dulu nanti kecelakaan lagi apa enggak. Kalau udah melebihi 5 kali kecelakaan si Badar. Oke, nanti saya buatnya nggak di situ ya, kita buatnya dalam sana, masih ada bahannya loh. Mau dana sangat cakep, gerbangnya bisa taruh di dalam. Nah di sini saya bikinnya, dan itu rel-relnya yang saya ambil tadi. Nah, ini ya yang saya pakai ini. Kita ambil lagi. Ambil buat kita bikin gerbangnya sekalian. Bentar. Kalau diambil lagi. Bentar ya, saya mau pipis, saya klip dulu. Kalau gerbangnya nanti saya di video selanjutnya aja. Adik saya datang gila coy. Oke, kita taruh sini. Ini kayaknya macam paper craft gitu ya, paper craft, tapi bukan paper craft ukurannya. Aduh, enggak sama, tapi enggak apa-apa lah. Tapi sayang banget kalau enggak sama. Wadah, langsung riper aja sudah habis. Sekarang juga beteran ya, beteran dulu gak sih? Beteran ya kalau saya bikinnya ini. Kalau bikinnya udah ada ya, ini saya speedrun kurang. Siapa yang tahu lokomotif Badar? Si Badar, siapa yang tahu si Badar? Kalian tahu Badar nggak guys? Kalau tahu jawab di kolom komentar. Oh iya, jangan lupa subscribe dulu ya, subscribe dan
akan tambah lonceng biar tidak ketinggalan video saya lagi. Ini jadi keperempatnya, keperkeratnya. Nasib ya guys, kecelakaannya. Video Bentar ya saya